Di dalam rumah tangga di oi usah masuk pihak ketiga adik sayang nanoda cinta di oi jam parangai banyak juo yo juo nyasa mari dia sama banian yo niat oi baru kini dia udah nyasa mari kita sama tobat oi asuang orang di oi tindak tekan aja sona nabi yo abi disangko bade nanta adang di oi diro bencana nanta jadi